To all men wey dey complain say na so some women body make po, na so some women body be like wetin I no know, na so some people body be like road wey train dey pass. Like, let me tell you something, guys. It depends on wetin you carry, no be woman body. If you carry something like this, you no go like complain say woman something make po, because definitely e must clip. See am, e no get as e go go. If e dey come, na by force e go clip. Okay, you go even need lubricant. Imagine you carry something. People wey dey always dey complain about woman body. Imagine you carry something like this. You come bring am come something like this. Yeah. Huh? You carry something like this, na dey make you dey complain. Na only here, na your this thing go fit enter. E go even get space. Na make am no woman wey you dey carry, you dey say, "All women body no good. All women body." 'Cause na wetin you carry, even if you chook am for hole wey be like this, space go still dey. Na wetin you carry, you no fit carry anaconda now. Make you dey complain. You no see am say e come get vein for body. Make you dey complain. That's impossible. Na like this na you carry. So, my ladies, if you see any man wey dey complain, tell the man say, "Open wetin you carry, make I see. If you fit open am for me, make I see, I go show you my left breast." Because some men carry something like this, but dem come dey shout women matter for online. When be say men dey wey carry something like this. You carry something like this, na you dey first rush come social media say, "Women body no good, women body no good." Any man wey talk this thing, ladies, tell them say, "Show me your anaconda, make I see. I will show you my left breast." You hear me? So this is it for the guy.